Mondol Sing Rongpi ahem asor atum pen se kelang-iji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM akengri kerap kachohang. Duar Amla along ke-ongdung Congress asong atum BJP along kachingbedun. Howraghat Karbi Rong Asar Amei ahin penta KRAA amahang kethek arni talondun. Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Beauty Beypi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Pirthe monit akai along akesung nei angdeng le pute keso kachelang ta isilo. Komane akhi adat kedo atum aphan ke joike ta thek sitame kedukdet keboidet atum aphan ke isi kesung nei angdeng asonsi nangdokok titi. Lasonsi Nilip ahavar Sikari Rongpi arong amekar Mondol Sing Rongpi kedamtang There achiklo niphai isi arni pen pressure stroke akeso kecholonglok pen ajok aphu along operation asai klempon nangkoklo. Sita pini arni an tame keme angthek kavedet ajok ahem asor atum kematha kesung asonsi nangdokoklo. Kedamtang There achiklo niphai isi arni Mondol Sing Rongpi pressure stroke akeso kelonglok pen ajok DMCH along se kelangji aphan vanlo. Bonta DMCH along ke-un-e pu pen puthot Bokajan Arogya Hospital alongsi aphu along operation asai klemlo. Bokajan Arogya along chiklo ejon sose an se kelangbom un ahut kepangrum akhi adat kedo-an lapen adon arap along pen kelong atangka pangrum-et pen sitame se kelang aphan dordedetsi sai jokje puthot DMCH ICU along vanthudetlo. Lapen pini an chiklo ejon rai beng an le-et sitame keso keme angthek abang theklongledetsi ICU along tame non abangke coma an angdengsi nangdokoklo. Kedamtang Arogya along keso kelangbom apor ahut tame Ayushman card pen sitame se kelangponlo. Sitame keso abang ahir ketanrak ajok Ayushman card pen kelangpon pen abar atangka si aphai leroklo. Lapen non abangke lakh kethom an atangka prengsi ketu nangji angdeng anlo. Non apor ahem asor lapen adon arap along pen kelong atangka anta chepador-et pen ta dordedetsi longle phelang pen chenglok hem along kedo ason an tame keso menangji pu pen chepadoi laplo. Lapen non an abangke arideng along thangta avedetlo. Lasi kaike apor rat akeduk kesung along karjap kluk lapen ning keme abangphu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP candidate Amarsing Tisso lapen Nilip MAC Pabitra Rongpi atum pen nelipo aphan se kelang along nangcherapdun vek tha pusi asopo akleng Babul Rongpi pen pherangke athengno pen choningri pon. Imo avedetlo. Amatsi netum Bokajan Arogya alongsi dam-iklo. Hala ta abang private pina card pini do puseta, Ayushman card do puseta me hadak abangke package system chot. Halaso package along ke cover un-edetlo. Amatsi hadak lakh pho ne ajo ke leroklo. Athe aphu along operation pina amat netum ta la-an abangke pi un-edetlo. Amatsi hala dak pen un-elo. Private pina amatsi netum hadak pen ako dak non medical college along ako nang shift thudetlo. Shift det aphi non abangke ICU room pini arni ta dobomlang nelipo. Anke pini anta non abangke coma ansi do-ikkoklo. Coma along dokok ma non abangke non anta sense avelang. Lasi neli ahin pen choningri abangke Karbi Anglong along kedo kethe keding atum non election aporlo. Apotsi labangso election apor hon nat neli ta nahok ta bar thekthedetlo. Neli abangsi kiri abanglo. Amatsi nahok ta me alamthe pakar the lasi. Netum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang alangli nelitum aphan sapo kerap nangpiji ma pusi neli ahin pen choningrilo. Neli abangke, neli men Babul Rongpi, neli polo, la non keso det abangke Mondol Sing Rongpi. Arta ko-an nanglo ini? Arta 64 pusi pu. Seta halaso ke toklok chot mat, amat non abangke arta abang hoitu sose det tahai lo bo. Laso amat. Non apor kematha kesung thektik asonsi nelitum dolo. Lasi nelitum aphan nangrap vek tha pusi kesodet Mondol Sing Rongpi achor tame amekri bupro pen Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum along kerap chohangpon. Lasi ning keme pen kerap kepajirdunji aphan screen along kepaklangpon GPay number 7002636755 along kerap kepaleji aphan tame puthot choningri pedoponthu. Hadak 2 tarik arni operation lo, March 2 tarik. Anke operation lo hadak ko-an adin ni hadak dolo. Seta dak pame thekthedetlo, hadak anke poisa nang-o amatsi poisa dak lakh 5 an leroklo. Anke chelang ingmupedetlo amatsi nelitum chevanthudetlo ladak medical college. Anke non chelangbomlang, non ta kemeji alam chethanthelang. Anke lasi dawai imu bak, biji hong bak kenam poisa ta non ke iklaplo. Hadak ansi ikdetlo lakh 5 parjer ma. Hadak ta nelitum chethon damnei lang. Mane na nelitum chelang ingmuvelo dak ke pusi dak pen chevandetlo. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live. West Karbi Anglong Duar Amla MAC constituency arlo Bhoksong Hornbill pathu aklam along non kevangji niphai 26 lakh 6 ST Parliamentary Constituency MP kilik apharman BJP candidate Amarsing Tisso aphan ke-ongdung avote pen kepahai ponji aphan vote kerek amei kepaman pon. Bangso vote kerek amei along local MAC Prabhat Chandra Taro kachepahemphu pon amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aluhi sarpo aman pen kachetongdun lapen anparta MP Horen Sing Bey, MLA Rupsing Teron, EM Lunsing Teron lapen WKADC BJP ameiphu Radip Ronghang atum chetongdunsi mei ardi dojot pen pechun pon. Mei along kaprek kaprek rat chari asong pen BJP asong along chepa-okdun rinti. Kedamtang ningkan 10 angbong Prime Minister Modi pen kejapon mate rat aphan kanghon asai amo rat atum theklongsi pini arni Duar Amla constituency along ke-ongdung arat atum abangke BJP asong along nangchingbedunlo pusi CEM Ronghang asangho pen ningje pon. BJP atum thang asai ang klemklepin mate Team Karbi Anglong atum jat asai angdeng klemkle mate dak local MAC lo EM lo je thang asai angdeng klemklepin lapen keduk kelak a-scheme kevang an tame lahai keduk atum aphan kipi kapejir avedet pulote monit atum na BJP along nangchepa-okdunji ma. Lasi Team Karbi Anglong akai ta isivet, Hemprek ta hangbomji, development akai akam ta klembomji. Hemprek longle tik nelitum sangse lapen adui ahoi, interstate border lapen interdistrict border, lahai aputhak tame nelitum klemponbomlo. Lapen non Karbi Anglong la voreng avarsai kosonsi kapechunji ma non kacharli atum aphan lahai asai angdeng tame nelitum klemponbomlo. Chinthong pen Himari Rongphar, Karbi Anglong Live. Pini Dhojukha Borbi pathu aklam along Havar Kehat Karbi Rong Asar Amei atum pen chingrumsi ingdeng throksi KRAA amei amahang kethek arni talon pon rinti. Bangso ketalon amei along manpeng pen kachetongdun Central Committee kongchunbang Rupen Hanse, Havar Kehat Karbi Rong Asar Amei ameiphu Ranjit Rongpi, kongchunbang Deboram Killing lapen kaprek kaprek arong asar atum chetong pen sai amo klem ponlo. Adap porphai nerkep pen Havar Kehat Karbi Rong Asar Amei kongchunbang Deboram Killing ahin pen lama ingthur ponlo. Bangso ahut Havar Kehat angkang kadokave rong 40 arong asar atum chetong lapen Dimasa atum parongni arong asar atum chetongdun. Kethe keding atum sitame alanglitum rong rup along, rong asar rup asar atum aphan la-an sose pachingthur nangji pu alam aphuthak jongsi alanglitum mathapon pu asonte alanglitum non pu anke ilitum arong asar rup asar atum tame bidi sori la-an sose ingchoponpo. Sitame ajakong kebop inangkok dokoklo. Laso apotsi non alanglitum, non la-an angkang sitame basapi amei, neliphan abangke dak havar amei, basapi a-president lapuson nelitum ke dak keseng-etlo, lasi ahavar ahavar non kapachitang namde do-olang, sitame laso keseng puvoiphak sitame nelitum ke longri, lapen khei apharman, ilitum ke dak emena adim, emena aklong, ejutang, ejubat, pirthe nim rokom, lahai hui itum ke chepangcho nangji. Bangso ahut Central Committee akongchunbang ahin pen kepachini pon ateng pulote Karbi rong asar atum vir rangrang apor ahut Karbi rong asar atum chingvai pon pen 2017 aningkan amahang pathek ponlo. Lapen pining aningkan anke ningkan throksi arta an nangpleng ponlo pusi pachini pon. Nelitum rong asar atum adim aklong long nangji, lapen nelitum rong asar atum ansose havar, longri longpat lapen ke rong rup kachingthur aphan heme jangre pupum pong atum aphan kacheri kachelom lapen ke basapi, lunsepi, ochepi, obokpi atum aphan kacheri kachelom pon kesung su kali, labangso kesung pen nelitum kachepajokji aphan penang an nelitum a-issue dolo, mate nelitum akemang dolo, nelitum akachehang dolo, lasi nelitum labangso kachehang ingkung isi an abangke nelitum chunlo, sitame la non nelitum ahok hak rong kachingthurji aphan abang heme jangre pupum pohong lapen ke pasapi, uchipi, ubokpi, lunsepi, dohidi dohijang atum pen ansose jakong horang kepalongji aphan nelitum hala TVDC pu, Traditional Village Development Council pu dolang. La sitame nelitum chehangbom pen non sorkar atum nelitum aphan nangpidangrang la nangdenglo. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Pini niphai 14 arni adap apor Bokajan Subdivision angkang Khatkhati Boro Basti Bharat Adivasi Party, BAP, amephu Sahil Munda lapen ari sangho atum pen ST status aputhak party asai hem along pherangke amei kangni pon. Sonsi pherangke amei along lamthe kejai pon ateng ke Adivasi akhei atum kehang pon ilitum aphan non kecharibom BJP asorkar atum nangkelang pangkre pon. Anchot ta kali, Adivasi Welfare Council sitame nangpilot ta implement pamemesi pini arni anta nangpachun pipe. Lasi non 2024 aningkan apharman Lok Sabha election kepado pon along BAP pen India Alliance along chepa-okdunlo. Mo kevangji aningkan pen Bharat Adivasi Party pensi election pathu ponpo puta ningje ponthu. Bharat আদিবাসী পাৰ্টীয়ে। আৰু সেইবাবে আদিবাসী জনগোষ্ঠীৰ স্বাৰ্থত ভাৰত আদিবাসী পাৰ্টীখন বনা হৈছে। আৰু ভাৰত আদিবাসী পাৰ্টীৰ মেইন মুদ্দা আছে, দেশ কো বচাও, দেশ কো বচাও, বিজেপি কো ভগাও। এই শ্লোগান আছে আৰু এই কাৰণে ইণ্ডিয়া এলায়েন্সৰ লগত আমাৰ আছে আৰু ইণ্ডিয়া এলায়েন্সৰ জৰিয়তে আমাৰ ৰাজকুমাৰ ৰাউত আছে, ইণ্ডিয়া এলায়েন্সত একটা কেণ্ডিডেট আমাৰ আছে আৰু বৰ্তমান ইণ্ডিয়া এলায়েন্সৰ লগত একটা কেণ্ডিডেট আমাৰ ৰাজস্থানত আছে আৰু ৰাজস্থানত আমি একটা কেণ্ডিডেটৰ লগত মানে ইণ্ডিয়া এলায়েন্সত আমি জড়িত আছোঁ বৰ্তমান। Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.